Let me salute our mothers. I know that Friday was Women's Day. Since today is Sunday, I want to salute you for your effort, your care, and your love for the family. Remember that the single mother, sometimes if you look at what they go through for you to be who you are today, I'm sure you appreciate that every woman is a blessing in our family. Every woman is what? So please, men, stop mistreating women. They play a very big role. See the way I'm holding the mic. You were once very small like this microphone, cared by a human. You know what it means you are a father now. To our mothers, God bless you. You don't know what it means to be a mother. Mothers understand this. And if you were to be like him, brought up by a single mother, you can agree with me. Women naturally are managers. They are what? I remember one day, I just woke up one day, I told my wife, I said, I think if you are pastor, Nalafirek. She said, going where? You are a pastor already. Eh? Kuko safia. Kuchita shani? Kuko safia. I can't say much, but I have gone through, that process where a woman is the one looking after you. When I was very young, I became a man again. Things went sour. My wife was there for me. I really, appreciate the love of a woman. When I combine these two, I thank God for you women. God bless you. I salute your love and your care. You see a woman with a very, one day one sister was telling me that, well, Pastor, the owner of this pregnancy, he said he's not responsible. He's not even picking my call. Well, then I looked at the sister, the pregnancy was like this. After finishing praying for her, she was sitting on the chair. I was looking somewhere and yet I was looking at her. The way she was walking, I said, this man who has done this to this woman. You see your friend walking like this and then you said you are not responsible. Please, men, let's be serious. Let's be serious. We thank God for you, mothers. God bless you. Let me appreciate God for your love. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. Thank you, thank you, thank you. We want to appreciate our mother once again. They prepared something that we need to bless our elderly mothers. So, Filafine mayo mwatonse shekwibele, you did what you did. Please, this small token will go a long way. Our mothers prepared something for our elderly. So, I think I'm not going there. I'll just send another mother, my wife, to go and deliver the mealie meal to our mothers. Even if it is small, even if it is what? We are appreciating your love, ma'am, and the care. I believe, God, that one day we shall do more than that. We shall do more than that. I promise you, mothers, we shall do more than that. So, please, can you go and deliver our hampers to our mothers who are there already? So, nga kuliko ekyo twingakita fye ku bafyashi besu, fwe bakwete abafyashi abakalamba, kubashitila obunga, kubashitila omunani, kubasekesha, because mu Cibemba tulanda ati nimpamba tashilelila okuchita shani ukuluka. So just a small token we'll give to our mothers there. As we all may be aware, it's been a Women's Week, International Women's Day, and we're celebrating the impact of the women, our mothers, that they have in our communities, in our societies. We are celebrating their love, their care, their resilience, and the color that they add to this world. And as we do so, we have our own mother of the house, Ma'am Gladys Mlenga. There she is, delivering a token of appreciation to our mothers. Our elderly mothers in the ministry are receiving a bag of mealie meal and also receiving a hamper of toiletries as well as a chitenge. Just a small way to honor them, just a small way to show our love, to show that we value them, that they're important really in our generation. Bachita lelo adadi awo bachita babwino maningi, pakuti twabambi tukulya nsima usiku, pakuti na mmala muluchite na vilonda. Ndelupereka zikomo kuli bapasita Mulenga, napereka zikomo ikulu maningi yakuti atwalilile uyu mutima nkhale nawo yewo, zikomo. Ishina lyandi ni Nebo Milika Lukangu, elo nalimbi ishina lyandi ni Nebo Sela. Nafuma ku Kitwe. Kwena ndetotela kuli Lesa pafyo bachita pakasuba ka lelo batata. Batata, pali ine pa bumi bwandi naponya ne filamba fya nsansa. Ine kwena ndetotela, nshibulisha bati ndakwata, lelo bampela ku mupashi, bampelela ku mupashi wa mushilo kwe bati batata balansunga, balanjibukisha inshita ili yonse mu mafya yonse eyo mpitamo, batata balandwila. Natotela pakasuba ka lelo, nashininkisha ati nkasungwa pano pa family pamwesu nimfika mwishina lya ba Yesu Kristu. Ndiwo watotela kusangwa pano panchende pano. Ndisaisa fefine sometimes naisa kumapepo. Last time twasheleta nisi wandi mwana wesukulu ku Mulungushi University, ifako bati chaishile mpapusha chako bati alufya ma results yasamoneka after basamupepela kuno. Njikala kwa Bundi East, ko njikala kumwache wandi washensenda after abalume bafwa, asansenda mwache wandi ku Kabundi East. So naisasangana ati ndefwa ine mwandi kuchechi kwankoselesha. So ngani ifi vichitike lero fyena mwandi pantwine mu life mwandi. I'm 67 years, nakwila Kitwe, tafyatala chitikira kwefi mu life. So ndetasha Lesa pali ona yankoselesha mwandini. Lesa pali abafyashi bapano panchende, chikwete na mashiwa inge oningalanda. Natotela mwe bana bakwa Lesa.